Apa dikalian. Keramat apa dikaliangke, sayur labaya saya tumisi. Kalau keramat apa mandor sarin dikaliangke, kalau sayur bayam neng ita saya tumisi. Kalau jimat apa yang abang pakai, jimat apa yang abang pakai bohai siang dan malam saya tangisi. Loh. Kalau makan sirih saya bilang mana pinangnya, kalau ada pinangnya saya di dalam dapur. Kalau hidup sendiri ita kapan-kapan senangnya. Hidup sendiri kapan senangnya Pak Samin, ada senangnya di waktu tidur. Selamat malam, selamat berjumpa. Jumpa kembali tentunya bersama kami atas nama Seni Lenong Cantel Group, yang mana tentunya masih tetap dipimpin langsung bersama Bapak Hamdan Cantel. Tentunya yang diwakili bersama Bapak RT Peri yang punya karisma. Tentunya beralamat kami di Kampung Rawa Gempol, Desa Gempol Sari, RT 02/02, Kecamatan Sepatan Timur, Tangerang, Banten. Kami atas nama keluarga besar dari Lenong Cantel Group, yang mana akan mempersembahkan satu buah judul cerita atau lelakon pada ini malam, yaitu atas permintaan Bapak Saibul Hajat dengan judul Wasiat Selimut Ibu. Sekali lagi kami akan mempersembahkan satu buah judul cerita atau lelakon pada ini malam, yaitu atas permintaan Bapak Saibul Hajat dengan judul Wasiat Selimut Ibu. Saya tarik putus talinya, saya cari baik hatinya. Kalau jarak gurita tumbuh di karang, Nih, satu lagi naik. Rame. Hobi ke lenong mah. Iya. Mat rondeng yang tersebut Bekasi tumpah darah. Ingat Mat Rondeng, belasan tahun menjadi seorang jiwa penyamun. Ah, ini hari sebelum tengok pandai kawan mokir pendapat selaku. Rame di sini ya. Pada hobi sama lenong. Hah? Hobi lenong orang ini. Siapa? Orang sini hobi sama lenong. Kenapa? Ye, kan. Ki, muka gua disorot. Kenapa? Ye. Muka gua disorot sama DSS. Dari Kedaung Bang Yadi. Atu lagi dari Ali Bewok Channel. Atu lagi nggak tahu kalau belum gocengan datang mah belum kesebut gua. Dari Depok sampai iya Bang Padli. Orangnya mah nyamping mulu. Iya, cukup rasanya tidak kurang suatu apa. Baik nyari, tengok pandai kawannya. Tahan. Ini orang melototin gua. Anak ayam jatuh ke jurang. Mati gara-gara kebanjiran air pada kelebu. Belum kelelep embung mati. Iya. Si kadut yang tersebut daerah Bekasi, tempat ngebungkal si kadut kalau pengen tahu. Mengingat si kadut punya kerjaan orang buas, rampok, bunuh, perkosa nih. Sehari-hari si kadut punya kerjaan. Wah gini, satu ingatan dua pikiran si kadut. Belum tunggu kawannya, tes pendapat bagaimana mestinya. Cukup mengingat si Kadut. Dikata kurang kagak lebih kagak. Baiknya, belum sampai saudara yang paling tua yang bernama si Boneng. Tunggu kawan bagaimana mestinya. Katanya tunggu dia ke dalam. Sampai rumahnya Bang Kadut. Jagoan tidurnya di akar. Bang. Keluar lo. Oh, macam-macam di rumah jago. Belum dibacok udah ribut mati. Nggak ada orang mau mati bebilang. Gimana gua guruin sama gua? Orang mati mah dadakan. Golok-golok masukin itu tajam Hah? itu. Lu diam, diam. Ini salah nih. Ini salah. Saking semangatnya begini nih. Ini kalau berantem terburu-buru begini. Nggak ada aturan yang ngurus. Ya, ini apa lagi nih? Tuh, apa jubut-jubut-gubet yang dadakan? Ya, nggak apa-apa, yang penting kan dia nggak kedinginan. Siapa lu? Ini gua baru nih ngedengar suara nih. Dengarnya adem sejuk di hatiku. Jauh di mata, dekat di hati bersama Lenong Grup Cantel Grup. Si kadut baru ini ya. Alhamdulillah masih panjang umur. Iya, yang penting mah panjang umur, duit banyak sama aja. Kalau umur pendek mah nggak bisa menikmati kehidupan. Orangnya emang harus ditambahin goceng. Sial. Siapa lo? Bang, Hah? Mat Rondeng kawan abang. Hah? Penggorengan. Penggorengan. Mat Rondeng kawan abang. Oh, kira gua penggorengan. Oh, rondeng. Set. Gua baru ini nama-nama si rondeng. Besok mau udah itu jipang, jipang, nang lu jipang. DP mah dia ambil main rumah deket, datangnya belakangan. Justru yang berat itu. Makanya gua bisa hadir kemari sial. Orangnya lagi motong rumput di paran-paranin. Pimpinannya juga PA lagi. Ini bukannya PA, ya orang sehidup semati. Maksudnya? Hidup semati di mama gua. Oh, namanya jiwa abang masih hidup semati sama Gua pimpinan. mama kawan sama pimpinan sehidup mati, jiwa ragaku aku korbankan buat dirimu. Pimpinan Lenong Cantel Group. Iya. Nggak cuma luarnya doang. Maksud abang? Nih, makanya gua datang malam ini, mana pedaristi gua mati lagi. Ngedorong di detek gua tadi sial, bang malu artis. Pedaristi di dendek. Habis nggak belum dicas mau berangkatnya tadi. Artis. Wait. Wah, ilah. Ini ngomong-ngomong punya omong sama siapa kau datang ke rumah tanggaku? Saya sendirian, Bang. Ya. Tanpa kawan datang ke rumah abang. Betul. Bukan lain, bukan lagi saya mendatang ke rumah abang membawa beras. Iya. Atau rokok yang putih. Betul. Sama duit buat kantong abang. Terus? Ini saya mohon maaf kedatangan saya memberi pukulan terhadap abang. Emang sebab karena abang yang mengajarkan saya. Iya, gua juga ngertiin lu, Deng. Emang awalnya jelek bagusnya dari ketua. Udah pasti. Nggak ada dari anak buah, nggak ada. Mau Mau jelek, mau bagus, mau buntut, mau kagak mau buntut, tetap dari ketua. Makanya jangan salahkan yang ketua. Makanya saya datang ke rumah abang, saya mau minta pendapat sama abang. Pendapat apa, Deng? Bila mana malam ini saya pengen makan yang enak, Hah. rokok yang putih, duit kantong pun ada. Gampang. Maksud abang? Kalau lu malam ini pengen makan yang enak-enak, main di Argadia kita nyanyi kerokean masih ada aku. Waduh. Mobil tanah kita pegatin. Mobil tanah kita pegat-pegatin. Goceng-goceng kan lumayan. Iya. Nanti aja kelindes. Ya bedanya kita capek dulu, Reng. Oh, kita capek dulu. Biarpun kita seorang juara, orang buas. Cara aturannya manusia. Betul. Di mana-mana kita capek dulu baru ketemu enaknya. Oh, kita berusaha kerja dulu. Masalah penghasilan nanti belakangan. Atau iya tampang kita orang pada serem ngeliat kita, tapi kan nggak setega kayak itu. Bukan Kita punya aturan. Tadi gua lihat di pangkalan cewek lewat kakinya ngebul. Nah itu mah ngebul karena tanah kali. Iya. Gua mau Udah begini. Kenapa, Bang? Siapa tadi nama lu? Mat Rondeng. Iya Rondeng, gua lupa lagi ya. Iya. Orang baru ketemunya sekarang, Rondeng. Oh iya siap, Bang. Sekarang begini, Reng. Maksud abang? Gua kagak bisa mutusin soal urusan kerjaan kita setiap malam. Rampok, bunuh, begal, perkosa karena masih ada ketua kita. Oh, hari ini abang nggak bisa mutusin. Betul. Sebab kita masih ada orang yang ketiga. Siapa namanya? Bang Boneng. Bang Boneng. Lu tahu dia? Orang yang hitam. Hah? Iya, ini. Udah jeleknya jangan sebut. Jeleknya Ini sebut. begini. Kenapa, Bang? Sebelum kita berangkat keluar, Maksud abang? apa salahnya kita samper dulu saudara kita yang bernama Bang Boneng? Oh, kita samper. Buka pikiran sama dia yang paling tua. Kapan waktu, Bang? Berangkat sekarang. Sekarang. Ayo, gue ikutin dari belakang. Diam, Ki, diam. Asal gua keluar aja di Jar. Nih baru nih kalau kayak kayu, kayu jati nih keras-keras nih. Iya. Diam kenapa, Ki? Diam dulu, Ki, diam. Deh, ini saudara ngerungsepin lagi nih. Diam. Gua bagaimana ngomong, asal gua ngomong ini berbunyi, ono berbunyi. Waduh, ini baru nih kalau laksana apa tinju ketemu timpal sama-sama keras hari ini Majar. Jangan kayak kemarin di sono. Waduh, kepala gua apa puyeng sih. Hah? Biasa Jakarta. Waduh. Boneng sebutannya. Majalengka tempat tinggalnya. Sebelum datang kawan-kawannya mau buka mainan selagu-lagunya. Tukang kaca jual tape, cepek. Habis mensak dapatnya cepek. Hah? Oke, Cuki kalau gua dapat sabaran udah ngincer aja. Ah? Buat yang dari Kedoya, dari PKLB, semua dari GSS saya ucapin selamat datang. Baik, berhubung saya hari ini menjadi wakil, tunggu di dalam siapa yang datang, ini bagiannya. Gua baru ini. Gua bertahun-tahun dari 2000 tahun 2006 main lenong, baru ini ngeliat orang lagi di panggung lagi makan. Sempet aja nonton lenong bawa nasi dari rumah itu. Sekali nawarin tulangnya doang. Bang, ceker mau katanya. Iya, gua kagak mau. Ceker keras. Aduh. Ada gak kalau mau nawarin yang bagusan kayak dagingnya. Jeruk. Nah, itu. Ya, itu boleh. Iya. Kembalikanlah kepadaku. Bares orangnya. Dua, jangan satu. Cemburu yang satu. Dua. Waduh. Gak apa-apa rezeki. Ambil. Si Kambit sih bener-bener orang lagi makan di pala. Pemberian mah jangan lihat dari fisiknya. Yang jelek belum tentu jelek. Yang bagus si Uki sih. Apa ini? Jeruk. Jeruk apa? Jeruk. Kepengennya ramjada. Tuh, ini. Perih. Bang Kadut. Ah, Manis. Uki si sial bener ya. Manis rasanya. Gua belum nggak makan jeruk, udah perih mata gua. Ini mata gua perih sial. Nggak makan belum udah perih duanan. Sial Suki sih. Manis. Manis apanya? Itu tadi. Mata gua yang perih, bukan yang manis rasanya, men. Makanya kalau makan di mulut jangan di mata. Pas gua dikedip-kedipkan ke mataku, kok rasanya begini? Aduh, panas-panas perih. Ada yang lain kali. Bukan ada yang lain, kena air ini nih, air jeruk. Nih, atuh buat kau nih. Buat saya ini. Aduh, mata gua sial, Suki. Tuh emang nih begitu kalau jarang ketemu sama kita. Iya, saking keselnya kayak begitu, Remjada. Ini benar buat saya. Pegang! Ikhlas. Ini mata gua perih amat ini. Keduanya lagi kena semua. Pas gua dikedipin merembes semua. Aduh. Ya, Suki. Dongan orang lagi makan dipinta-pinta. Atau gua ngeliat kamera perasaan kecil 3 biji ono pernah melejit. Bang, Reng! Sampai kita nih rumah Bang Boneng. Ini kalau nggak salah ini, Deng. Ini rumahnya. Ini bangunan jalanan ini bagaimana bikinnya ke sono gede ke sini kecil. Tuh. Oh iya itu. Kayak buntut ular. Dia mah rumahnya sono kalau dibalik. Nih, biasanya si Boneng di sini. Gue inget Suki serem jatah. Nah, pokoknya begini aja, Reng. Kenapa? Iya, gua ngomong-ngomong mata gua sama peri ini. Panggil si Boneng. Mau siapa ke yang keluar, kalau udah keluar lu untel aja udah. Saya untel. Yang namanya di hutan mah banyak berupa-berupa wajahnya. Bang, ayo. Saya ikut dengan pelajaran abang. Betul. Bila mana ada yang keluar saya ketok, saya beri. Iya. Abang minggir. Betul. Gimana gua minggir ya? Di sana. Ini saya ngadepin ini. Si Boneng gua jorokin ke depan. Gua mah ada yang berantem ngelinting juga gua mah. Karena dia baru ini gemes main sama gua, ketemu gua nih si Boneng. Gua gemes sama si Boneng gua. Karena gua udah lama nggak main-main. Lah lu, Reng, kenapa lu nggak berbilang? Berarti gua salah. Ya. Gua tadi lupa yang ngasih duit Haji Surna pas Haji apa dari tuh, ke duit inget dia mesial. Reng, gua mau inget kawan gua. Lu makan apa? Orangnya makan sepiring berdua, Ida Laila. Itu makannya ituan, gondreng. Itu mah apa nih ya namanya si empuk-empuk itu. Pokok kata malam ini. Apa nama ayah? Jangan lagi baru satu, berdua, bertiga gua ladenin. Ini sombong kalau Waduh, ngomong. ngeladenin Herman, Rondeng. Nih yang punya perapatan simpang 3 Polsek Teluk Naga nih. Ini orangnya. Iya yang Iya. kalau markil ini kagak ngurus. Wow, berarti temen lu, Deng. Asal nih. Ki, orang naik motor dia mah sepeda. Turun aja di perapatan, Oh, iya. aja nemenin Pak Usin. Iya, gua baru inget ya, kayak pernah ngeliat di mana ini orang. Di harga dia ya. Perapatan Simpang 3. Iya betul, iya baru inget gua. Siapa? No, tukang parkir. Parot. Hah? Mana dia? Masuk lagi. Dut, Ah, ini kawan lu. iya. Jangan lu lempar dari atas ke bawah. Ya gua kagak tahu, Reng. Bayaran 200. Gua diurut pego. Gua mah Gua dari sini ke Cengkareng gocap. kalau gua sekarang Kenapa? kalau ngeliat yang berantem bukan yang ngeliat larian. Maksud lu? Ada yang jatuh udah gua untel gua buang ke kali. Atuh lihat orang kadut. Kalau yang larian itu mah cuma nakut-nakutin doang. Nih sekarang gua pengen lihat Hah? lu lawan nih Bang Boneng. Udah, berarti ternyata dirimu. Eleh. Iya, berarti gua salah mata, bukan nangkep orang salah mata ini mah. Atuh bukan Gua salah ngejorokin orang. Yang mana Boneng, yang mana Iya. Roneng. Udah minggir. Kenapa? Si Boneng mau udah ntar urusan gua. Lo, tapi lu nggak apa-apa tadi jatuh di ke bawah enggak? Apa ting kedebok? Rasa sakitnya di mana? Nih di sini. Oh, di sini. Hati sakit. Sakit. Mm-mm. Ini pantat sakit pantat. Udah lu ladenin ini. Udah minggir lo. Gua minggir. Lu rasain yang ngebet-ngebet gare. Baru ketemu gua lo. Minggir. Urus si Boneng pakai takut amat lu. Boneng! Keluar lo Boneng, keluar. Hah? Iya. Oh iya, gua nginget nggak ada pintunya ini. Gua inget ini ada biasa ada pintu. Dari siapa nih? Ini rambut gua basah-basahan amat ini. Gue tar dulu. Apa itu? Ini nyawer tanggung amat. Ada duitnya ya? Berapa, Reng? Tah. Nyawer setengah ini nanggung amat. Apa itu rokok apa itu? Rokok bentol SJT. Oh, Ada ya rokok di sini ya? kata gua sejati. Bukan itu, bentol. Ini mah bisulan. Ye. Bentol itu. Oh, bentol ya bentol kan bisulan. Ya tuh bisulan jangan dibawa ke bentol. Rokok setengah nggak apa-apa gue Yang penting kita bisa ngerokok. Terima kasih. Apa aja kita ambil. Iya, Baru rokok sepeda listrik kita ambil. tenang. Boneng. Keluar lo. Ya, tar dulu, Romeng matanya mendeliknya ke gua mulu. Sehat, Bang? Alhamdulillah. Cik. Alhamdulillah kesehatan gua selalu dijaga ya. Karena gua kadang-kadang kalau lagi pikiran kagak tenang jadi perampok. Kalau pikiran gua lagi tenang, gua setiap hari ngebantu masjid mintain dana, lo tahu. Badan gua sehat. Kenapa? Berantem juga bercandaan mulu. Berantem kayak tadi saya. Ya. Si Kadu jago dari Bekasi. 5 orang gua nggak bakalan mundur. Kentut lawan 1 orang aja loyo. Apa? Pulang mudik. Baru ke bulan apa? Pulang mudik, pulang kampung. Jangan pulang kampung, pulang no ke perapatan Simpang 3. Pak Agus kangen no sama Pak Lukman. Udah ngopi? Sama. Nyautin ngopi mah getap. Kadut. Apalagi malam ini gua dihadirin sama abang gua. Siapa? Mandor Sarip yang dari kampung Gupo, lu tahu? Mandor Sarip? Iya. Terus? Gua nggak sangka-sangka adek gua badannya masih keker raya, kata dia, padahal mah kecil ini ya. Kecil. Kecil hitam cungkring lagi. Mana sepeda? Bang, di sekolahin. Ki, ilok, Ki, sepeda di sekolahin. Rupanya 200. Buat nyawer siapa? Nyawer si Bohai. Nyawer di dadap. Nyawer si Bohai. Ini gara-gara sepeda dijual. Perasaan ku berbakti untukmu. Pagi makan, sore kagak dapet sembako. Peranakan. Jangan orang kagak nyawer sih disebut-sebut. Ketawa sama tepingkel-pingkel sepeda digadein gara-gara gila si Bohai. Reng. Makanya kenapa gua nyanyi itu, karena yang gua rasain perasaan capek amat ya. Makanya beh, jangan gila biduan. Kalau lo mah udah taunya lagu dangdut aja. Bang Boneng, Hah? Ini gara-gara gila biduan, sepeda dijual. Oh, nah. Iya. Iya. Ini begini dah. Kadut. Rondeng. Wait. Memang gua lagi harap-harap lo. Karena ini tanggal termasuknya tanggal berapa? Tanggal 16 Agustus. Besok 17. Hari-hari Sabtu malam Minggu. Mengko gua lagi tungguin lu. Datang ke rumah gua. Karena gua sekarang menjadi wakil. Betul. Di daerah kampung gua. Iya. Apa salahnya sekarang kita datang ke rumah pimpinan kita Bang Balok. Bang Boneng. Hah? Golongan kita dari PKLB baru sampai Mamiria. Oh, baru nyampe. Iya dia. Dia Udah ntar. Dari Tanjung Pasir dia itu. Iya udah ntar ya. Ntar. Ah. Berhubung pepaya mateng dibakal obat. Iya terus Bang. PKLB datangnya terlambat. Iya nggak apa-apa. Ntar deh disenggol-senggol lagi ya. Biarpun terlambat yang penting datang. Yang penting ini hadir. Cerita selanjutnya gimana Bang datangnya saya? Datang ke rumah si Balok. Oh saya langsung berangkat nih. Ah. Kapan waktu? Sekarang kita Sekarang. Ya. Ayo, Reng, kita berangkat sekarang Reng. Ganteng jadah. Giliran senyum gigi kagak ada. Jangan sombong lu. Jadah. Rajin, panjernya duluan. Yang rajin gasar yang rajin ke panjernya duluan. Gua panjerin mah suruh di kemedi kagak mau. Si Balok namanya 30 tahun hidup menjadi seorang jiwa penyamun, begal, rampok, bunuh. Si Balok punya perbuatan. Si Balok malam ini merasa bingung. Bingung mikirin bini mampus menjadah. Apanya beli es? Sial, gara-gara yayasan bini gua mampus. Jadah. Ya, baik ini hari. Belum sampai saya punya anak buah gerakin pendapat. Bagaimana baik? Sial, capek juga nyari duit menjadah. Iya, baik ini hari tunggu anak buah bagaimana baik. Nih asal kayu ya pada bolong-bolong rumah dia nih. Rumah si Balok. Potongan-potongan kepiting. Ya. Gue udah lama baru ini datang ke dalam bentengan. Ini nggak salah tempatnya bang. Ini kagak salah, udah pasti karena dia sebelum kenal yang lain kenal gua dulu di dalam bentengan. Si Balok kayunya. Maka kenal orang yang sekarang belakangan. Pertamanya yang kenal sama dia gua. Abang dulu. Termasuknya sama temen gua almarhum. Yang penting dia jangan ngeloncong bang. Nah, yang namanya si Jarot. Nih si Jarot kagak ada, si Bewok buron ketembak sama polisi. Iya. Tinggal dia sama gue hidup di dalam bentengan. Tuh. Maka gue ngajak lu tahu? Iya, ini masih sisa kayak bang ini. Ya, Condeng. Deng. Ayo, Deng. Orangnya. Ini pukulan saya sampai nggak nih ke mukanya nih? Sesampainya aja. Nih, apalagi malam ini kata lu PKLB dari anggotanya udah datang. Udah sampai. Ya, udah nyampe tuh. Kumpul udah di sini. Golok buat nyindik buka tripleknya pakai dikeluarin. Hei bos, saudara gua dari PKI. Matanya dong kagak tahan. Bos kita siapa namanya? Bos Kohar sama Mami Ria. Iya. Hah? Siapa? Iya. Nah, itu golok tadi pendek. Boneng, boneng. Tuh goloknya buntung. Goloknya buntung. Mampus kagak mau jatah. Atuh ini kenapa dia? Orang lagi joget lah, dangdut di stop. Boleh jali. Kenapa? Ah. Boleh jali, boleh jadi, boleh jadi. Lalu dapet duit. Loh, Lah gua tolak angin. Berarti di situ lagi kurang sehat minum tolak angin. Buset. Mantap. Udah. Gua udah 18 botol dikasihnya tolak angin. Itu kagak apa-apa, hitung-hitung nambahin mencret. Belum dari Bos Donald, iya temen gua. Kentut lah. Tadi dikasih tadi. Tolak angin. Warnanya hijau sih. Ntar lagi mau koyok gua dikasihnya. Jadah begitu. Wajar. Dia dikasih tolak angin. Ada apa? Ada apa, Bos? Nah, toh dipanggil toh. Toh, udah terima aja, terima. Tuh, bakal kerokan tuh. Gua yayasan gua 200 budak. Berarti kalau tolak angin kagak manjur itu disuruh dikerok. Buset, 200. Atuh kagak apa-apa, yang penting mah merah. 1000. Ban. Berarti gedean dia, kita baru dapat ceban dia udah 210. Kentut 210. Ceban 1000 2000. Goloknya sepotong lagi dijual kemana tuh nih anak? Kemarin. Biarin paranin si Jarot lu golok orang dia. Ya, jago udah nggak ada jago. Golok-golok gua. Aduh lu Ramana kekeotan amat lu. Buset, baru ketemu. Ini mah punyanya kayak begitu kali pendek. Lu mah mending jarang-jarang gak ketemu nih. Gua mah tulen baru ini nih. Nih baru ini si Peri gak boleh nyaksin. Baru ini gua ketemu dia nih. Kalau yang Hari kini Belum ngopi. Nih kalau yang sahabat gua lama, no tukang kromong. Dia nih, no ama ono no, no ama ono. Pajar tambahan, ojo keruan lama dia. Gimana nih? Bang, tenang no, ada bos Donald di belakang kita. Oh. Waduh, rokok. Ini mah yang berantem karena yang kalah yang mana-mana. Siapa? Bos Donald yang punya pik berapa? Pik 2, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10? Bos Donald. Orang mana? Atau ini yang berantem mah dapatnya sebatang, yang kagak berantem gocap. Lu curang, Neng. Iya. Sial main di kampung gua kok ditarik Ini kayaknya pas-pasan ini. Gocengan. Gua mah ngarepin gocapan, goceng nggak apa-apa. Apa yang tenang? Berarti pimpinan wajar nyumbang anak buah. Buset, karena pimpinan mah deket. 85.000. Ini ngomong-ngomong rumah masih yang di pinggir kali. Kakak udah pindah. Kemana? Digusur. Digusur? Iya. Ya, emang nggak ketemu bakal nyariin gua lo. Di mana? Ah, gua di sono. Enggak. Gua bakal pindah ke Ciamis. Bisa bahasa Sundanya bisa. Ya, di Bang Ciamis. Hey. Ke dia ke itu. Enggak ada. Atau pindah ke Ciamis mah. Begitu keluar atau ngasih taunya bukan Cibalok anak Marunda. Coba bahasanya bagaimana? Yo aing Cibalok. Yo aing mah bisa aing mah. Artinya aing Tasibalok. Aing. Artinya naon apa? Apa itu, Bang? Apa naon? Apa naon? Apa naon? Oh, apa naon kalau nah. Naon apa? Apa naon? Kalau ngejo? Ngejo. Iya. Ya masak. Ngejo masak. Lah, habis makan. Ngejo mah. Habis apa? Budak saha eta? Aya ge makan badahar budak. Oh. Ini jadi ke Ciamis. Gua bakal pindah ke Ciamis. Kalau abang betul pindah ke Ciamis, naik mobil jangan yang mewah. Habis. Kita kalau betul itu Bos Donald orang pik 2, kita minjem mobil Cakra. Mobil Cakra? Iya, yang ngangkut tanah. Ih, Dari Lontar abang pindah ke daerah Ciamis, nyampe sono jangan nyariin tukang panggul. Habis. Jomplangin aja sekeluarga. Lah mati gua semua di situ. Gila sial amat lu. Aduh. Ini bagaimana bang? Repot nih bang. Hah? Mana mau 17 besok? Apanya? Ini kita kan ketugas kita, kerjaan kita ngerampok. Begal bunuh. Berhubung besok hari kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80, ilok kita ngerampok. Tolol. Depen tolol. Ye. Terus lomba budak. Justru itu makanya lomba acara 17 Agustus. Apanya? Nah. Besok 17 Agustus. Wah, udah buruan besok gua mau lomba balap karung gua besok. 17 Agustus. Mau diapain? Sampai saya. Ah. Enak itu, Bang. Lah enak tuh. Sampai. Waduh. Apaan lu? Apa mandi keringet sih hari ini mah? Gua ngorok omel nggak teruk kaya. Kaki gua jadi injak budak kaki. Siar. Gua kalah sama Dodin rep dada. Beca masa ada beca. Kaki. Jatah amat, Bang. Ah. Yang ngelosot. Udah bagaimana, Bang? Nah, sekarang begini, Neng. Memang kedatangan lu juga sedang gua tunggu. Iya, betul. Gua juga malam ini merasa bingung. Bingung kenapa, Kalau seandainya kita keluar, lu tahu sendiri, kita yang disebut berempat adalah buronan yang berwajib. Iya, betul. Berkelebat kita di masyarakat udah pasti kita bakal ditangkap. Siapa yang kagak kenal kita? Nah. Jangan lagi yang besar, yang kecil udah tahu siapa kita. Nah, betul. Ya. Nah, ini maksudnya bagaimana? Sekarang kan lu udah pada kumpul. Nah. Kita jangan keluar. Maksudnya? Kita diam di dalam bentengan untuk sementara. Ya terus? Bila mana tempat yang senggang sepi, baru kita keluar. Oh begitu. Ya. Ini kalau laksana hitung-hitungan, cari hitung-hitungan. Kita cari petang-petang. Cari jalan keluarnya. Ya. Karena kita mau menghadapi hari kemerdekaan. Betul. Takutnya selempangnya yang berwajib nunggu kita di jalan. Ya, itu yang gue. Saya ikutin abang, apa kata abang? Karena nah, saya sekarang begini aja dah. Kita jangan keluar, jangan ngerampok untuk sementara. Iya. Kita ngedekam di dalam bentengan ini hari juga. Ayo. Ayo bang. Ayo. Iya. Baik ini hari sebelum saya berangkat keluar cari uang. Ah baik. Tunggu anak gua bagaimana baik. Sentimen amat sih. Senyumnya manis nih anak. Ya, Ramdhani sebutannya asli Serang, Banten tempat tinggal. Mengingat si Ramdhani belasan tahun menjadi seorang keamanan di rumah saudagar kaya. Keamanan gua Bang Ki hari ini nih. Keamanan. Sebenarnya mah gua kerja di rumah juragan. Bininya bekas mantan pacar gua. Ah, baik ini. Sebelum tengok dia punya pekerjaan, kir pendapat bagaimana. suatu. Ah, baik ini hari. Tengok dia punya pekerjaan berangkat. Aye telak-telak aja esa ikan mau nimbun. Makanya aye telak-telak aja esa ikan mau nimbun. Sakikan sakikan, kenapa gak mau nimbun? Sakikan, kenapa ente gak mau nimbun? Makanya aye gak mau nimbun. Esa kodok terang-terang. Makanya aye gak mau nimbun. Esa kodok sang kodok, sang kodok, kenapa ente kerok-kerok? Sang kodok, sang kodok, kenapa ente kerok-kerok? Makanya aye kerok aja esa makanya aye kerok-kerok aja esa Enak dah. Enak mata lu, Soe. Ada. Lagu sang bango. Nggak ditandakin, sayang. Ditandakin kayak udah kereta gua. Ya, Suki mah. Ada. Ada lagi. Kenapa gak mau turun? Sang bango, sang bango. Kenapa? Mantap nih lagu nih. Hai, good morning semua non-stop and the boy, everybody. Ki, ada bos gua, bos dia Bel. Kenal lagi. Aja esa ikan nggak mau timbul. Makanya aja esa ikan nggak mau. Oh. Udah sein. Iya kali mah. Gua kantongin dulu dah. Enggak gua bagi panjang pagi enggak. Enggak gua bagi. Ada gua diseksa. Pelit lu. Tuh ada saudara kita. Tuh ada lagi aja tuh. Bos Lia Breu sama Jeng Maria. RT Peri ada nggak itu RT Peri? RT Peri ada nggak ya? Aduh, enak juga ya. Jada gue dikerjain sama si Uki. Gue kata panjak PA. Udah mau gue topeng monyet kali. Ada lagi. Begubet amat Uki. Jadah. Tunggu patah pinggang gua. Panjang mah begitu, Bu. Pak, Bu, kalau kopinya cukup, ngerokoknya cukup, kerjanya kompak. Udah dikirimin kan tadi. Ya, udah si Uki. Aduh. Kami ucapkan selamat malam buat warga Kampung Lontar. Iya. Lain kalau orang Inggris bilang mengucapkan good morning, gentlemen. Waduh. Jadi anak sakit kuning obatnya kantong semen. Baik. Baik kagak modal tuh anak tuh. Ada. Kerja saya di sini ngebujang, Bang. Aduh. Hebat. Kerja ngebujang. Tadinya saya sekolah sama Bapak RW Amri. Saya kerja sekolah sama Bapak RW. Lu nggak lulus saya. Ada. Ini siapa ini? Mana? Ini. Saya? Iya. Lah emang belum kenal sama saya? Belum. Buset. Mau kenalan sama gua lu? Siapa ini? Si Oji. Apanya? Si Oji. Oke. Masang panggung dia. Si Uki si sial, jangan dibukain kartu itu mah. Masang lampu dia. Ngerampak dia juga. Pimpinan dia. Gak ada. Bodoh amat lah. Apa yang kontak listrik tidak dibuka. Atau bagi-bagi rezeki yang lain tuh. Apanya? Ngambil panjang nggak bilang-bilang. Iya. Di, pegal. Nggak ada. Selamat malam. Tuh, jalan tuh. Mana dia? Tuh. Orang mau pulang itu mah, Uki. Iya kali mah. Ada RT Toge nih, saudara kita. Banyak di sini mah saudara kita. Toge. No, Bos Lia Breu ada no. Ono sama siapa nih satu lagi yang pakai kacamata. Ada. Ya, selamat malam, selamat berjumpa lagi dengan saya Pentil Hermansyah Radio Republik Indonesia. Apa? Nama gua. Air minum. Air minum? Iya. Lah emang habis, Ki? Kayaknya habis kayaknya. Panjang sih minum aja. Ada. Kerja bukan sendiri saya, Bang, di sini. Bertiga. Bertiga sama adik. Adik kecil kok bandel. Dadah tuh adek. Disuruh sekolah gue makan ini kapur coba, Ki. Emang ini siapa ini? Saya. Iya. Pentil, torek, pentil. Tiga pentil. Masang panggung dia. Iya deh. Di kelas panggung dia. Woi. Waduh, nggak pakai bagi rezeki. Abang-abang mau di barung lenong. Aduh. Oke. Tanggal 13 di barung tuh. Udah amat lah. Di kelor. Pada pegel gua di barung, Ki lah. Aman ondel. Nih gua mau manggil adek gua, Ki. Hah? Gua mau manggil adek gua. Adek siapa? Adek gua mau panggil. Kecil gak dia mau bandel. Ki, kecil gak bandel dia mah. Kemana kali ini si Kipli? Iya, kerja mah bertiga saya, Pak, Bu. Kerja mah. Kan pada geblak semua. Kipli! Kipli! Waduh. Kipli! Keluar dong. Wah, ya. Boleh. sih. Kagak mau jatuh ke sono no. Dadah. Dipanggil sama tua bangka jendrak-jendrik kayak udang diangkat di bubu dia anaknya. Pasang panggung dia. Si Uki. Jangan buka-buka oke malu gua ada bos Breo. Ada bos Lia no, malu apa-apa. Aduh. Kira terpal minjem. Si Torek muka gua sampai kelagapan sial. Ada lagi. Biarin kamu mampus tuh. Pokoknya singklek lu jatuh di situ malu. Tinggi, tinggi. Ya ada. Waduh. Lu gua panggil. Sama tua bangka dipanggil pelek. Saya. Si Torek. Kalau dibilangin matanya ketap-ketip kayak radio batu baterainya habis. Gua kedek jasa gua sama dia. Wah, RT Peri, oke. Oke. Ada Pak RT Peri. Bonekanya indah, pandai main mata, hatiku gembira, riang tak terkira. Ku ayun ku buai, ku dendangkan sayang, tidurlah hai si buyung, bonekaku indah, oh sayang. Boneka cantik dari India, boleh diiring, tak boleh dibawa. Boneka baru di ulang tahun, bonekanya indah, pandai main mata, hatiku Kenapa gua sial? Tuh banyak saudara gua di sini mah Ki. Pokoknya berkah main di sini mah. Sampai pagi banyak nggak gua bagi sama gua. Tuh, Ya. dikasih Terima kasih. sama bos Lia. Ya, kita ucapan terima kasih. Alhamdulillah, wa syukurillah. Wa syukurillah. Kalau ada tambahin lagi lah. Korek. Enak aja gua malu, Pre. Ngomong, sial. Oh iya, kenapa? Diem aja. Lu dari mana? Gua. Iya. Siapa? Lu. Gua. Dari mana? Lu ngomong sama gue. Iya, gua ngomong sama lu, Torek. Ngomong aja patet gue. Ih, gua kedok. Oh, ngomong sama gue. Biasa habis dari belakang gua. Ngapain di belakang? Lu main di belakang mulu. Baca koran. Tahun banyak nyamuk, demen dah main di belakang. Gua kagak ada nyamuk, bego. Baca koran. Baca koran gua. Wih lah, udah pada lecek koran. Gua ilah. Ini koran tempo-tempo kagak, tempo-tempo jadi nih. Aduh. Apa bacanya, Kipli? Kabar gembira. Kabar gembira. Seorang nenek-nenek. Iya. Berumur 75 tahun. Menikahi seorang pemuda. Deh. Berumur 17 tahun. Wah, untung nenek-nenek. Untung. Nenek-nenek untung ini. Untung banget dia mah. Terus. Dapat seminggu pemuda itu mati. Deh. Kenapa, Kipli? Karena minum susu si nenek sudah kadaluarsa. Ah, ini mah percis kayak si Peri ini mah. Percis sudah kayak tukang gendang juga sama. Si Peri giginya habis lantaran minumin susu begituan Oh, iya aja. bener, bukan kadaluarsa habisnya. Iya. Jangan dibaca lagi tuh. Jangan dibaca lagi. Ada lagi? Ada. Apa? Harga bahan pokok. Wah, penting ini mah. Ah. Penting ini mah, Bang. Tahun 2025. Iya benar. Penting ini mah bahan pokok. Benar. Harga cabai 1 kilo naik 50.000. Buset. Mahal amat dibeli. Iya. Pantas gua nyembal pakai semut hitam. Buset. Pedas juga deh sama ya. Sama pedas ya. Iya. Harga kacang ibu stabil. Iya dia mah stabil emang. Harga terong bapak musim panas turun. Cem. Musim panas turun. Iya. Musim dingin naik. Jadi terong bapak turun naik. Lu jadi baca tuh koran tuh. Bahaya ini. Iya. Kabar beritanya bahaya ini. Waduh. Nih, lu Ya. makanya gua panggil juga di sini. Oh, benar. Kita kerja sama orang kaya. Benar, sama orang kaya. Iya. Iya. Ini ngomong-ngomong adik kita kemana? Biasa ada mah di belakang. Pelek lagi bikin layangan kayaknya tuh anak tuh. Kayaknya lagi bikin layangan, ini kan musim layangan ini mah. Ah, paling tanggal bulan Desember baru udah habis. Iya. Tuh. Ini mana? Pelek. Pelek. Waduh, pelek mana nih? Pelek. Udah biarin, mau mati los lah. Udah biarin lah. Ada jasa persis kayak si Dodo nih anaknya sial. Dodo udah biarin. Udah biarin lah. Ada duit lah perebut tuh si Dodo sial. Iya. Kenal lu si Dodo? Si Dodo yang mana? Emang ada orang Ampang pindah men. Iya, orang mana emang? Ada orang Selapajang. Iya, dia bukan orang Selapajang. No, jepret masih Peri. Jangan gua torek. No, jepret mah dia mau di sono ada, di sini ada. Biarin, gua antepin aja sama gua. Dipanggil. Nggak ada yang semangga punya adik. Waduh. Nggak ada yang semangga punya adik. Lu dari mana? Habis dari belakang. Belakang mana suaranya gede. Ada. Ngapain di belakang? Main Smackdown. Main Smackdown. Iya. Waduh, gua kata anak kecil PA begini nih, Pli. Bego ini mana? Banyak yang terjadi lantaran main Smackdown. Waduh, bayar. Lu di belakang main Smackdown nggak boleh anak kecil mah. Apalagi lu main narkoba. Nggak boleh. Tahu lu narkoba? Tahu. Apa narkoba? Tarik-tarik kalau bapak. Tarik kalau bapak. Bapak gubat ngomongnya. Nih narkoba yang dalam isinya kol, toge. Itu bukan bala. Iya itu bala. Nih kita kerja sama orang kaya. Iya. Daripada gue panggil-panggilin. Di sini mah banyak saudara gua. Iya. Iya. Di sini banyak saudara gua. Ada no Adam Polia. No. Adam Pomaria. Ada. Ada kumpul semua di sini. Oh, ada lagi ngerokok. Ngerokok duit. Oh, barangnya nekuk. Nih, Ya. kita kan mainnya di rumah Bapak RW Amri. Iya. Dia masih sekolah, gua pernah sekolah sama dia. Ya. Pernah sekolah nggak lu? Enggak saya, Bang. Nggak pernah. Iya. Tolol berarti ini anak ini. Makanya sekolah belajar baca. Bisa lu baca? Baca. Bisa. Bisa. Iya. Bagaimana? Dieja. Bacanya dieja. Iya. Coba bagaimana? Coba play. Ayo, gua dengerin. Ini dibaca ini. A K U K T. Dibaca aku. M O N N dibaca monyet. Kalau disatuin ini aku monyet. Wah. Iya. Ini ada kulundaknya. Pas, pas Iya, benar. Pas. Itu dieja begitu tuh. Dieja begitu. Iya. Kalau begitu lu yang eja. Dia yang baca. Gua yang eja, lu yang baca. Coba. Dengerin ya. Gua dengerin. I N ini dibaca ini. A K U K T dibaca aku. M O N N dibaca monyet. Kalau disatuin ini monyet saya. Ini mau gua mau monyet. Tuh. Iya. Saya mau nyawer lagi. Bapak yang numpang-numpang di situ ada si Dodo. Yalah. Salah baca gimana ini? Anak tuh bego nih anak Aduh lu ini. gara-gara baca main perebut main kata-kataan monyet sama monyet. Ih. Sial juga nih anak nih. Main bahasa. Baca. Gua tes. Lu gua tes. Lu pada sekolah kan? Benar. Lu sekolah kan? Sekolah gua, Gua buset. tes. Gua ngambil S1. Oh, S1. Iya. S3 diuber-uber. Iya, lu Orang nyolong es. Nyolong es kali itu mah. Nih, gua mau jajal. Iya. Kita main bahasa. Iya, Iya. Lu ntar gua tes. Ya. Kalau bahasa Inggrisnya anjing, Dog. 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 Benar ya? Tahuan Bagus ini. juga, bagus nih. Dua anjing. Dog, dog. Dog, dog. Dog. Bagus nih. Saringan. Makanan anjing. Keredok. Wah. Ketoprak nggak ada emang. Kalau nasi goreng si Dodo udah pasti dah. Udah pernah gak dimakan terus si Dodo mah. Ya ada. Pindah. Jangan Pindah. ke Jepang. Ke Inggris. Iya, Habis boleh. Inggris kita pindah ke Jepang. Iya, ke Jepang. Iya. Bisa lu? Bisa. Iya. Gua bisa ke Jepang. Kalau bahasa Jepang naik motor. Suzuki Kutaiki. Suzuki Kutaiki. Kutaiki. Wah, ini mah Jepang ngelontar ini makanya. Iya. Iya. Kalau motor mogok. Akinya soak. Akinya soak. Pantas gua ngidupin kagak Iya. hidup. Rupanya akiknya soak. Akinya soak. Iya juga ya. Iya. Sial juga nih anak. Bisa nih anak nih. Bisa nih Nggak anak. ada. Pindah ke Bisa, Arab. Pak. Boleh. Ke Arab bisa lu ke Arab. Bisa. Buset. Arab. Boleh bahasa Arabnya burung. Burung. Toirun. Toirun. Bener. juga ya. Emang. Bener. Kalau burung tinggi terbangnya tinggi kagak turun-turun. Ya gimana? Toirun tak turun-turun. Wah. Nyangsang Ini biar ini. bagaimana gak nyangkut nih. Nyangsang. ini. Nyangkut biar Kayak pada. layangan ini mah Ini mah nyangsang. nyangkutnya nggak salah dia di pangkalan Udah. adanya dia mah nih. Udah jangan bahasa dah. Waduh. Aduh, udah jangan bahasa kita nyanyi kita hiburan. Nyanyi, kita banyak, hiburan. Banyak saudara-saudara kita. Ini buat tuan rumah kita. Iya. Ah, bener ah. Ada bapak kana ada. Ah, ada. Iya. Ayo nyanyi. Dia mah ada nuker, Ayo. Lagi nukerin duit dia mah. Lu mau nyanyi pop, Sunda, dangdut, rock, Dangdut aja sih. Dangdut. Dangdut. Judulnya apa? Judulnya apa? Di dalam hati. Di dalam hati. Di dalam. Bang, di dalam hati, Bang. Pokoknya gua mau joget hari ini, Bang. Iya, di dalam hati. Stop. Jadah. Nyanyi. Bener itu. Nyanyi kagak ada suaranya. Kan di dalam hati. Emang di dalam hati begitu? Yang Begitu tanya dong. Bang Fajar. Oh, kagak ada suaranya. Tuh, bener nggak? Ih, ini yang bego dia apa kita ini? Lu berdua bego. Ganti yang ada suara. Apa yang ada suaranya, pelor. Yang ada suaranya. Yang gua bisa joget. Anak siap. Salam dah, salam. Salam. Iya. Pak Dukun. Iya. Lu siapa? Lu siapa? Gua dukun. Lu si Alam apa si Dukun? Si Alam. Si Alam. Ya, Ya, dukun. si Dukun. Oke. Tadi Ayo, Bang. Ayo. si Alam. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil ku lupa lagi. Aduh, harusnya penyanyi pakai lupa. Iya lupa itu. Ini malah bego ini anak. Mulut gua udah kayak erdumung nyembur kagak jadi. Dadah. Coba ganti dah tukar. Udah gua si Alam nih. Makanya dengerin. Gua si Alam, lu Dukun. Iya dah. Dengerin. Iya. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil kumat kamit mulut Mbah Dukun baca mantra dengan segelas air putih lalu pasien disembuh. Wah. Lepek-lepek dah tuh. Ilah muka lu. Sumpah nih anak bacot atau bau. Orang nggak pernah sikat gigi. Sekali sikat gigi bukan mau odol, pesak. Wah. Ada bakaya, nah. Gelap. Ganti. Ganti, jangan. Jalan lah. Gua puyeng. Woi, batu tak bau sumpah. Ben kuburan, Ben. Ben. Iya. Ben kuburan. Ben kuburan. Lagu enak ini. Coba. Iya, enak. Apa judulnya? Lupa. Lupa. Nyanyi, coba. Gua pengen denger. Ben kuburan. Lupa. Lupa. Lupa, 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 lupa lagi dan ingat. Lupa. Ingat. Ingat. Ingat, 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 lupa ingat kuncinya. Begini. A minor, B, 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 B. Apa. Ini anak nyanyi nggak bener, sumpah nih anak nyanyi. A minor, amini, amino, amani. Lu itu semua disebutin. Cemani, lu mah cemani dibawa-bawa lu bego nih anak. Dua ya. Atun lu lagi dagang lepet ono. Torek. Anak sih. Ayo nyanyi yang benar nyanyi, minta lagu. Bang, minta lagu bang. Minta, assalamualaikum. Kan, ya, waduh lah. Assalamualaikum dulu dah. Masih manjak aja tua-tua, udah tua-tua bukan masih manjak aja bang. Bukan pada insaf. Manjak mah matinya dibakar. Kalau saya beda pelawak. Saya mau dikukus. Mau minta lagu. Lagunya malam minggu, nada saya di mana? Apanya? Malam minggu. Buat Bapak Hajat, Bos Ferry. Malam minggu, aye pergi ke bioskop. Berduaan sama pacar nonton koboi. Beli karcis, tahu-tahu ke apa? Jaga gengsi, terpaksa beli catutan. Aduh emak asiknya nonton dua-dua. Kayak tuan dan none di gedongan. Mau beli minuman, kantong kosong kondangan. Malu ape kondangan, Abis. Aneh terpaksa anterin. Masuk kampung, keluar kampung lewat kuburan. Coba. Coba. Siapa ini? Biarin. Biarin aja, gua antepin aja. Wah, menang banyak ya. Waduh, menang banyak. Toreng nih. Non, orang di bonding apa rambut nong ambak-ambakan begitu. Biar bangun tidur, biar pagi. Non, lu sono jadi gua semua. Non, Ini mah galak, ini mah galak. Macan maung ini. Macan maung ini mah. Baru bangun nah. Nah, lu sono dong, lu sono. Woi, Nan, nggak dagang. Nan yang di dadap kan? Aduh iya, rambutnya. MS juga. Rambutnya bagus. Mampus lu. Nah. Mati lo, asal dia udah kena ngomel gak lu? Pokoknya pada terbalik kayak piring. Sedang ngomel gak? Non, baru bangun Non. Baru bangun. Wah. Sedikit mah gak apa-apa kali Ki, ya. Ya Non. Biarin, biarin. Non. Ya tuh omelin tuh. Dia pada nyanyi-nyanyi, Non. Kalau saya mah saya gak kerja, udah apiin, beresin, ntar baru kita nyanyi. Dia hanya gak nyari, Non. Atau mukanya biasa aja. Ih, lu Mukanya nyolot. Sampai kaget gua sial dia nih. Non. Nggak pulang ke Ampang. Banjir, Non, banjir. Jangan ke sono lah. Udah. Udah. Transen. Bercanda ah, sampai kaget gua. Eh, Situ. mati. Omelin si Kipli, Non. Enak bener bertiga. Saya di dalam lagi tidur sampai kebangunan. Ngompol kali nonnya. Enggak. Woi, bangunin, woi, bangunin, bangunin. Saya orang kaya. Mau ngomong apa juga terserah saya. Terus kalau kamu orang kaya kamu bebas gitu. Iya, bener. Ah, Awas. lu ngomong sama gue, ngomongin pantat gue. Bercanda tuh anak. Macem-macem sama saya. Jangan macem-macem lu sama dia lu. Enggak dibeliin nasi goreng lu. Apa itu nasi goreng? Nasi goreng yang ada campurannya ayam pakai kecap. Ntar dia jam 2 biasanya. Nggak doyan. Enggak doyan. Kalau duduk di gopur mah doyan. Yang goceng yang isinya bihun doang. Enak bener bertiga, saya dibertigain. Jadi begini Non, namanya manusia hidup mah kan kita harus banyak apa namanya hidup. Pada mencari kesempatan meluk-meluk saya. Saya kan ngebilangin. Jadi manusia hidup itu harus banyak-banyak hiburan. Beramal. Hiburan. Terus Sebab kalau nggak banyak hiburan ntar ngelamun. Ngelamun sakit mati. Mati. Kayak nyobain saya. Iya, ntar, lu ntar mati. Mati. Jangan. Non. Pembantu kayak begini nyumpahin majikan kurang ajar. Enggak, saya mah. Emang yang udah pada betah di sini? Tuh, Dia mau betah di panggung kok. Mana, mana, mana? Wah. Tiga gua orang sewan kayaknya nih. Aduh, Jangan ketawa. jangan ketawa. Siapa yang nyuruh ketawa? No, no. Udah non lah, jangan diomelin percaya anak orang. Gua anak kebo mah gak ada yang ngomelin gua ya. Siapa yang suruh pada nyanyi di depan? Dia nih. Hiburan, saya mah hiburan. Saya aja yang suaranya bagus nggak pernah nyanyi. Yang bener apa? Bagus. Iya. Coba denger. Suaranya Coba denger. bagus. Suaranya bagus enggak? Sorry, saya nyanyi depan kalian. Gak ada gunanya, tau gak? Sorry, saya juga ngedengar suara kalian. Oh, ini ngomong pantat saya. Kurang ajar nih satu nih. Hah? Kalau lo nggak betah di sini angkat kaki. Tuh, lu Pergi. malah betah, lu. Tuh, cari. Dia pikir saya apa digituin? Pergi no, suruh pergi. Pergi no, sono lu. Pergi no, non. Lu pergi no. Nggak Kabur mau. lu. Lu bego aku. Ini ngomong kunci mana non? Kunci. Mau apa? Mau mindahin mobil nih. Di sini ini. Jadi, Siapa yang ketawa? mobil. Siapa yang ketawa? Pada kempes non. mobil. Omelin. Pembantu pada ngelunjak Emang sama tahu. majikan. Kagak ngehargain lu. Bukannya pada beresin rumah. Lantai sampai pada Mana bulungan. lantai? Ini bab. Apa mampus, mampus serius. Mana dong? Nah, yang ada bulunya lagi ada nggak non? Itu celana berbulu itu. Celana bubur. Eh, jangan ketawa. Siapa yang ketawa? Itu barusan. Hei, kamu jangan ketawa kamu. Siapa yang ketawa? Saya. Saya mah orang kaya mau ketawa kayak gimana itu urusan saya. Saya juga bebas. Kalau perlu pala kalian bisa saya beli. Ada orang kaya. Salam. Wait, salam. Apa bang? Apa bang? Ini celana dia ketinggalan di rumah gua ini. Iya, waduh non. Emang nginep di rumah dia? Wah, ini dia ternyata dia habis nginep dia ini. Gak bohong. Celana hampir ketawa. Boilah. Hampir ketinggalan di rumah gua. Habis main selot. Boilah. Nih, tuh. Bang Uki parah banget. Oh, Saya rupanya, disangka habis nginep di rumah dia. rupanya non semalam di rumah dia. Enggak, Pantes rambut acak-acakan. habis tidur ngantuk tau enggak? Iya, percaya gitu. Saya kan baru pulang dari luar negeri. Rambutnya kayak pekarangan. Habis dari mah luar negeri. Ini habis dari Jepang. Oh, Jepang. Jepang temenan Rengginang. Itu yang di luar negeri Jepang. Iya, itu Jepang. Jepang temenan Rengginang, kue bugis. Gadis, kue cucur. Apa itu jibang? Jipang ada kue rengginang temennya. Opak, ada opak temennya opak. Orang Indonesia aneh. Ngomongnya kayak gitu. Lagu kemarin bikin bala-bala jengkol. Apa itu jengkol? Kan udah habis dua kemarin. Enggak, saya enggak tahu jengkol. Gak tahu. Mahal sekarang mau jengkol. Mahal jangan ya. bener. Jengkol mahal jangan. Jangan ketawa kamu. Kamu jangan ketawa. Dan saya bilangin kakak saya nih, pada ngeledekin saya mulu dari tadi. Emang kamu punya kakak? Panggil, panggil, Panggil. Coba panggil. Coba pengen lihat kakaknya kayak Iya gimana. Kak Ita. Coba kakak. Waduh. Waduh, ini dari Jepang. Iya. Dari Ini Jepang temen Enggak dari. lihat rambut saya. Iya. Iya kuning-kuning kayak orang ono. Ngantuk tau nggak ngantuk capek. Capek, capek. Emang lu diapain, Dek? Tuh ditoel-toel sama dia, Po. Diintip-intip kayak gitu. Ini dia nih, si pelek nih. Si pelek lah maling ayam dia. Pelek? Mbak maling ayam katanya. Maling ayam apa? Apa itu Ngomong tadi? bener lu. Maling ayam katanya. Ki, di mana maling ayam? Siapa yang maling ayam? Di, dia. Lagu ya cengar-cengar cengar. Eh. Kayak enggak lah elu. Oh ya maaf. Maaf, Bu. Kita menyariin ke kamar-kamar tadi. Gua udah Kamar makan mana? Kamar, Kamar ono, kamar non. kamar mayat. Tadi jadi ono. Udah keluar aja non. Jangan ketawa. Hei, kamu dari Jepang jangan ketawa, dari Jepang. Iya, saya tuh jauh tau nggak kesini jauh banget. Jauh banget. Iya. Sini. Becus, becus. Nih, gua bilangin. Lala, cuek. Mampus. Nih gue bilangin nih. Nih begini Kipli gue bilangin nih. Dia pengen dilihat bajunya baru, ininya belum dibuka. Oh iya, apa tuh? Coba lihat. Iya, Belum dibuka. biar kalian tahu. Oh, baru dari Jepang, baru dari Jepang temen rengginang. Paling 35 itu baju. Kan baru beli dari Aussie. Oh, Austri. Tahu kalau sih? Tahu nggak lo Astri? Itu dekat komplek. Ih, Bang Basri lagi. Bang Basri tukang ikan bego di sono. Ih, Nih non, ngomong non. non. Ngomong. Oi, Apa? galak amat. Abis makan galak. Dulu lu mau ikut nggak ke pasar? Wah, ke pasar teman saya mau ke pasar. Iya, ada Gua pengen beli emas lagi. nungguin Pak Beli Centeng. sempak. Emas. Nungguin Pak Centeng Sempak katanya. namanya alat ah. Panggil Pak Centeng. Belum datang. Oh ke pasar. Iya. Yuk kita ke pasar yuk. Ke pasar. Galak. Coba ambil lo. Berangkas lu. Galak. Ya, aduh. Ya. Ayo ke pasar, galak. Ambil galak. Kita ke pasar. Iya, Non. Saya iringin, Non. Oleh-oleh di kota raja. Oleh-oleh di kota raja. Kalau boleh Bos Anjas. dibawa saja. Anak-anak, udah saatnya kita bakal keluar cari duit. Berangkat ini hari gua awal lu dari belakang bagaimana bangsa. Ayo. Bos Brel. Iya, baik ini hari keluar berangkat ini hari awal saya punya anak gua bagaimana bangsa. Digambar wayang. Udah nyampe mana ya ini ya? Kayaknya udah jauh ya. Siapa bilang tidak disayang? Udah jauh. Ayo. Kita jalan. Siapa bilang Jalan terus nih. tidak disayang? Paman Dorong. Ya siang malam terbayang-bayang. Bos Peri, roti-roti dalam ketampan Bos Peri. Ya dari dulu sudah dibilang Bos Peri. Yuk, dari dulu sudah dibilang ngerti si buat apa. Cipir ada buah layu. Udah di mana ini kita? Masih jauh, Don. Sejauh. Jambu hijau, kayak tadi ada yang ngituin ya. Temen dia. Udah. Jangan dipikir Bos Kubil. Bos Kubil. Aduh Bos Kubil. Bos Kubil. Jangan dipikir berlalu-lalu Bos Kubil. Kalau jodoh masa kemana Bos Kubil? Bos Kubil, Bos Kubil, Bos Kubil, Bos Kubil. Bos Kubil. Dia tuh masih dikepet kali. Ai, pagi lulu si pagi maya Bos Kubil, Bos Kubil, Bos Kubil. Ya kalau padi cerah, takkan ada. Ih. Adek, adek. Masih jauh, Don, kita. Sejauh. Pelan-pelan aja dah. Ya, Kita nggak ngaso dulu. pelan-pelan aja. Bercerai muda Bos Kubil, apa rasanya? Bos Peri. Bos Peri. Cipir ada bunganya layu. Bos Kubil, Bos Peri. Bang Kubil. Jambu hijau jatuh di tanah Bos Peri. Bos Kubil. Masih jauh juga. Aduh udah capek ini. Jangan dipikir sampai terlalu. Jangan dipikir terlalu. Kita dikit lagi mau sampai. Lagi mau sampai Iya. dong. Ngomong-ngomong saya mau tanya tadi siapa itu? Pacar Non. Wah itu siapa hitam-hitam? Ah, Ada yang tinggi itu yang kurus tuh. iya pacar nong Pacar tadi. Nong. Mungkin dari Jepang. Yang bener apa Non? Wow, sama saya aja saya jomblo. Mau orang bling-bling mah ngambek mulu kali. Orang bling-bling. Hei, jangan ketawa. Asal pagi ke rumah tuh. Tuh, Tidak ada. tuh ambil tuh. Nah, tuh. Wah ilah. Bilang apa? Tuh, bilang apa? Wah ilah. Bos, saya mana? Bos. Oi. Oi. Hei, kemari. Pengeces dia gak ada. Yuk. Oh, coba. Ono tadi Ayo. biasa ono. Iya, biasa itu mau odong-odong dia mah tukang becak kali nawarin tukang becak. Gara-gara ikan manjang sial tuh. Ayo Nong, kita jalan Nong. Ayo. Yuk. Buset, ini tinggi amat orang kayak pohon kelapa. Mati dah lu. Mati dah lu. Mampus lu. Woi, dia bawa palu lu. Waduh. Abang dari mana, Bang? Mau kemana? Si. Merah. Pengen tahu putih, Bang, oh putih mah. Wah, jadi injak. Jim, kaki-kaki gua. Woi, badan tak bau demi Allah. Bolu umur empang, udah main di empang ayah. Udah sih, saya mau lewat ke pasar. Apanya? Saya mau ke pasar, mau lewat. Ya berempat saya mah. Ya udah, saya mau lewat. Ini siapa kayak orang-orangan sawah nih? Ini ngapain? Pada ngecegat saya mau apa? Apanya? Saya mau belanja. Pantat gua. Gua alam lu, gua alam. Nih kalau dia gua alam nih. Tambahin gocap. Bang Balok, tanya orang ini, Bang. Hei. Orang miskin kemari lo. Orang miskin kemari. Awas lo. Itu gua lo kedinginan kayaknya biar bagaimana kayak itu. Ntar jelas sama si Dodo bisa deh mah. Apa gak bisa? Ntar jelasin, udah sambung. Orang gila ya, ketawain. Ya, anak kuda. Iya, Bang. Di urusan gua anak muda kayak anak kuda. Ini ada apa, Bang, dekat-dekat saya mau jalan ke pasar. Lu rame-rame mau pergi kemana lu? Mau ke pasar ke Akradia. Hah? Ke pasar. Apanya? Ke Akradia apa? Akradia. Hah? Akradia. Apa sih gua ngomong begubet aja. Mau lewat, bapak-bapak hitam-hitam. Lewat boleh, yang penting barang dia. Kamu jangan ngomong, mulut kamu bau empang. Wait. Gua bego ini, Bang. Maksud dan tujuan bapak ini mau apa? Sekarang gua mau tanya. Iya. Nanya nonol berdua siapa, noh? Saya Kipli. Jangan ditantangin, nono mau palu beneran lu. Sial, gua nanya nang ono lu yang nyerobot. Nanya ono berdua siapa no? Ono majikan saya. Oh itu majikan lu? Iya. Kalau dikasih malam ini barangnya bakal gua pakai. Yo. Kalau majikan saya? Pantat gudik pakai pamer di depan gua. Bohai bang, bohai. Ini aja Bang Balok. Ah. Kalau barangnya dipakai nggak mungkin dikasih. Terus? Bagaimana kalau betul itu anak majikan lu barangnya? Bagaimana kalau gua pegang sekarang? Pegang, pegang. Boleh nggak? Boleh sama. Ah. Kalau saya mah dipegang boleh-boleh aja. Iya. Yang penting jangan di tiga dabakai nih anak nih. Dadah. Kapan lagi kita megang paha yang mulus? Yang mana? Mati lo. Udah ntar kalau kepotong jelas. Jelas sudah. Atuh kalau jago badannya kagak kurus, kagak bisa gerak. Coba nih dia mencak ke kedebekan urusannya. Bang, saya mah nggak boleh ngeliat yang kencang-kencang, Bang. Buset, dia mah tiap hari dia mah. Lu bangsa gemes ya. Oh, big mulu dia mah. Turun-turun. Boneng. Kemari lo. Kalau gua pikir di dalam hutan kan kita butuh perempuan. Iya. Butuh yang masak. Butuh cuci pakaian. Iya. Ini perempuan dua kita bawa ke dalam hutan kalau memang ini kita masak. Dibawa. Kalau nggak kuat gua bantuin, Reng. Jangan, Bang. Begini mah kita berduain aja yuk. Tolong. Aduh, sayang. Layang-layang terbang melayang, layang-layang terbang melayang, jatuh di kursi, di gambar wayang, bapak di kolam. Layang-layang, aduh sayang, layang-layang, jiwa manis terbang melayang. Aduh sayang, jatuh di kursi, jatuh di kursi tenangku. Aduh sayang, di gambar wayang. Ayo lo. Awas, awas. Awas, Bang, awas, Bang. Awas. Awas. Bego. Bego dipiara. Waduh. Bego emang bego tuh anak. Gue jadinya ribet. Apa? Bikin kesininya lu bikin keterlaluan ya. Kenapa lu? Sama gua dipulang paung, dipulang paung. Buang paung, bahasa mana buang paung? Kata dia sama gua anak jam. Apa lu? Apa? Lu kalau berani lawan gua nih. Boleh. Gua gak takut sama lu berdua. Berempat. Waduh, si Bekel ngerjain gua. Lalu yang tolol. Apa pala kita udah puyeng, Bang? Muter pakai tunduk aja. Mikir mencak. Atuh jago jalannya cewek jalan dengan kot begini. Gua mah nunggu. Atau lu yang tunduk aja. Kita mah pemikir kita kalau dia mukul kita jambak ke situ, kita dangkal ke situ baru kita remas sudah. Apa yang bener apa? Apa lu? Lu kemana gua cariin? Kentut, bukannya gua yang nyari dicariin sama lu, gua nyariin lu. Lu nyariin gua? Iya. Ayo sekarang lagi. Ayo, apa mau di kolong jembatan? Ayo. Menang banyak lah. Menang banyak si Boneng kali ini mah. Atuh gue yang berantem dia yang marah. Wah. Emang gua lagi harap-harap aja selama jadi majikan sampai jadi bekas majikan ini. Kata gue yang nangkut yang baju putih. Ini cecere-cecere kunyuk pada nyangkut. Boleh, ulang lagi kak. Boleh. Lu mau berantem lagi? Oh jadi lu mau berantem lagi sama gua? Ayo. Saking aja gua bayaran gede di sini. Begini. Mampus kan lu ketawa lu mampus nih. Pengejek. Atuh gua baru ini orang Pengejek minta air, pengejek. Si Boneng yang geblek. Minta air. Tolol. Pengejek. Ngadung ngikutin muter. Boleh jadi puyeng. Bala gua puyeng. Mana tempat tidur aduh. Puyeng itu. Ini mah Boneng bukan kalau mau berantem capek diputer-puter. Gua puyeng. Lawan ini mau nih. Nih lawan ayam beler gua mau. Nih kalau yang begini gua demen nih. Yang rada kencengan suruh adepin sama si Gadut. Nih. Gadut. Hah? Lawan kita dulu. Buset. Baru lawan dia. Oh begitu. Nih perut saya nih 10 jahitan bukan. Wah, gua kagak nanya. 10 jahitan nih. Gua di mana sama gua? Bukan. Putus buntu. Ye, ini anak ribet amat ya. Kena, aduh, kena laler mah itu batuk. Ayo. Kita ngadu. Lu masih ada permainan juga lu sama gua. Boleh, jangan ditanya, saya udah lama di Ampang. Ayo. Ya, masuk gua ke halaman kecil. Banding sekaligus mah keblinder lu orang. Jago si Dodo. Ye, jago si Dodo. Si Dodo mulu sebut-sebut. Yalah. Atuh gua kegelengkepan sial. Udah kayak orang gorong. Masya Allah ini anak bayaran kurang goceng mengotot nih anak nih sial. Disuruh ngaduk kagak mau. Ye. Nggak bisa kali. Iya. Aduh. Udah palah. Pak, aduh. Aduh ada kagak ki orang jago megangin bang. Takut aja barangnya nyeklek begini ya. Udah Bang ya, Bang. Saya udah pada capek, Bang. Bagaimana nih? Sekarang begini, Neng. Bukan oyeng lagi nih, Mak. Hei, nih lu dengerin nih. Gua mau pergi. Kalau gua kagak balik lagi, kalau gua diomelin sama cantel, lu tanggung jawab lu. Mau lu? Nah, sekarang begini anak-anak, yang kita butuhkan cuma uang. Uang udah ada di tangan kita. Biar nuh. Lu hari ini selamat nggak dibunuh nggak? Kadang ngejombotin nggak jadi dah. Lu jangan berteriak, menunggu jauh dulu. Nah, berteriak nunggu bunuh. Neng. Hei, itu temen saya. Ulang lah. Reng, dilarang berantem. Karena besok hari kemerdekaan 17. Iya. Yuk, udah dapet tuh, udah dapet. Udah kita dapet, ayo. Lu nyanyi meniliak lu. Meniliak mau bunuh lu. Nu. Ayo, ayo, sendirian, ayo. Apa lu? Udah Neng, udah jangan pada nangis lah. Namanya musibah mah gak ada yang tahu. Udah gampang, ntar siapa tahu saya dapat ada borongan lagi itu bikin pagar. Iya, udah yuk deh kita pulang aja yuk. Biarin cepet-cepet gak untungnya. Udah dijemput. Udah di depan. Oh, no. Mobil cakra. Dadah tuh. Ayo.